Salama' melambi' lako kita sola nasang. Shalom. Salama' sitammu lan Renungan Harian Toraya lan te allo iate, allo Senin, tanggala' 26 bulan September, taun 2022. Sipato'ki' ma'kurre sumanga' ma'pole paraya langngan olo mala'bi'Na Puang Matua, Puang liu kaboro'. Tu tontong bang umpa'pepayanan kaboro'Na sia mamasena lako kita massola nasang. Anta ma'din millik lan te melambi' totemo situang kapa'rannuanan lan Puang. Dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada maserona Puang Matua, ta palaku pa'tunduan lan passambayangan, ta sambayang. O Ambe' mamase lan suruga, ma'kurre sumanga'kan lan te melambi' totemo. Ma'din siapakan miben wattu ullolangi te katuoan mikamaseangkan. Dolo dio mai la ussoyanangkan tengkaki sia la ungkarangkan te mintu' pengkarangan tu pura miato' lako kami simisa'-misa'ki. La umbasakan sia la unnannungkan kada maseromi, tu la mendadi sulo lako kami ullingkai te katuoangki. Apa mangakukan dio olo mala'bi'mi kumua kami te to nakabu'kan dosa sia kasalan. Iamoto angki rampo mengkamoya mati' kalemi kumua, ammi pagarri' tu sala budangki, sia dikua ammi passakkekan sola nasang, angki ma'din untandai tu patunna te kada maseromi. Ma'kada-kadamokomi lako kami, belanna sakka' sia sadiamokan la urrangi tu kadammi. Umpotete Anak kaboro'mi Yesu Karistu, kirampo massambayang. Haleluya. Amin. Iatu ba'basanta lan te attu totemo mangka dipilei lan mai Hosea pasala' 10, angka 9 sae lako angka ma'pessangpulo-limanna. Kadanna Puang susite. Tempon allonapa Gibea, mupogau'mo kasalan, e Israel. Tontong bangkomi umpengkaolai tu iannato. Tang nalambi'raka dio Gibea tu tau iato mai tu kasirarian unneai tu to tang mekaaluk unturu' pa'poraiangku? Manassa la kupandasa, anna sirampun tu mintu' bangsa unneai, sia la dipandasa tu tau iato mai natumang tu kasalanna da'dua. Iatu Efraim misa' sapi mangura diadai'mo, tu moraimo dipanglulluran. Apa kukasa'yangi tu sokkong melona. La kuayokai tu Efraim, sia la dipa'tengkoan tu Yehuda, sia la dipassalagan tu Yakub. Mangambo'komi situang kamalamburan, mebura padangkomi situang kamamasean, bungka'komi padang ba'ru. Iake susito nalambi'mo attunna la undaka' Puang, kumua anna sae sia umpasayangkomi uran kamaloloan. Untengkomokomi katangmekaalukan, sia urrampunmokomi kakadakean. Ungkandemokomi bura padang kamo'rangngan, belanna murannuammo tu lalammu sia kabudanna to lalongmu. Iamoto anna dadi tu kamarukkan unnea bangsamu, sia la disanggang tu mintu' kota bentengmu, susi Salman unsanggang Bet Arbel, tonna bendan kasirarian, tonna pessambakanni tu indo' sola anakna. Iatu iannato buntu tumangna Betel sia pa'pobua'na kaliuan kadakemi. Ianna tilalekmo masiang, iatu datu Israel la disabu'imo. Amin. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang, iatu mendadi oto'na pa'nannunganta lan te allo iate, iamotu dikua tibalikko unnola lalan tongan, atau berbaliklah ke jalan yang benar. Siulu' tu pada dikamasei, den iatu tau ke dipakilalai, napotang masannang, iaraka napobitti' penai. Nasitonganna ia sia anna dipakilala dikua la napomelo, ba'tu da anna posanggangi. Susimo tu naparampo Hosea lako to Israel lan te pa'basanta kumua, sipatumo tu to Israel sule undaka' Puang, belanna lendu' maro'mo tu penggauranna umbali-bali Puang. Sanda bangmo rupanna tu kakadakean napogau', susinna kabulitukan, tang malolo, sia menomba lako deata. Apa moi ditole-tole bangmo dipakilala, apa samukkun-mukkunna napogau'. Na ia sia anna dipakilala belanna la napomelona, sia dikua da anna diparampoi ukungan sia kasanggangan. Iatu to Israel dipasang tinti misa' sapi mangura dipanglulluran belanna nakasa'yangi Puang. La dipa'tengkoan sia dipassalagan dikua anna masero tu padang sia matinuru' dipebuai tu burana. Nakua Puang Yesu lan Matiu pasala' 11 angka 29 kumua, endekammi tu panglembaku sia melada'komi lako kaleku. Belanna aku malamma' sia umpamadiongan penaa, ammi alan kapelayuan kalemi. Iatu sapi la dipa'tengkoan, dipapake ayoka dikua anna matinuru' dipanundu' ma'tengko. Susimo napogau' Puang Matua lako to Israel dikua anna tandai tu lalan tongan sipatu la naola. Naurunganni ma'din umpebuai katonganan sia kamaloloan. Apa butung samukkun-mukkunna unnola lalan senga', umpogau' apa nakagi'gi' Puang Matua. Siulu', iake unnambo'ki' kameloan, la dipeburai tu kamaloloan. La dikilalai kumua mukkun bang tu Puang mepakilala sia meadai, belanna la dipomelona ondongpi la diposalama'. Dikurrean sumanga' ke napakilala siapiki' sia naadai siapiki' Puang Matua. Moirakanna nenne' mabandang. Apa iatu mintu'nato umpatu nasang kameloanta sia la dipomarampa'na. Amin. Maikomi ta massambayang. Kitole tukku dio olo mala'bi'mi, o Ambe' liu kaboro'. Ma'kurre sumanga'kan tu kadammi mangka kirangi. Tanan manda'mi lan ba'tengki anna tontong bang kiposulo lalan lan te katuoan. Kumua angki mengkatoba' dio mai tu mintu' penggauran tang nakalo'na penaammi. Anna urunganni te kami taummi tuo lan kamaloloan sia mintu' kameloan tu la napomala'bi'na sanga madatummi. Lan te attu iate massambayangkan, umpassambayangan tu mintu' kaunan maringngan lentekmi lan te kombongan sallo'mi. Puang Pandita sisola penatua diaken sia mintu' pengurus OIG. Kirannuan anna kamu la tontong ussisolangkan lan te mintu' pa'kamaya tu dipana'ta' lan te kombongan. Ten dukato tu mintu' taummi lan te kombongan Betlehem Tarakan. Tontong dukakomi umpassakke sia ussisolanni. Iatu lanna ma'rupa-rupa a'gan petoba ma'rannuanankan, o Puang, ammi lendokanni situru' kamasokanammi. Sangsiulurangki tu nalambi' a'gan mammaran mata. Kipalaku mati' olomi, o Puang, kamasei sia pakatanai, anna tontong bang ma'rannuanan mati' kalemi. Ten dukamoto tu lan a'gan kaparannuan. Kamu duka la umpassakke, anna ma'din ma'kurre sumanga' ungkanassai kumua mintu'nato belanna mamasemi. Bangsa sia to ma'parentaki, kisorong mati' olo mala'bi'mi, ammi passakke. Iamote tu pangandoki, tontongmokomi ussisolangkan lan sangallo iate. Pagarri' sala budangki, ammi tarimakan rampo mati' olomi, umpotete Anak kaboro'mi, Yesu Kristus. Amin. Rampo indemoto tu kasipulunganta lan Renungan Harian Toraya Jemaat Betlehem Tarakan. Salama' kaboro' lako kita sola nasang, na kamasenamora Puang tontong urrondongki' lan te allo iate. Shalom.